Нартутугар Үйнер Сайтар. Бүйінгі берігі героя Иван Лебедев. Кене оғасылжан ұрғыдорын олы сөбілюре. Кеннеке историй келетін бағылавыта. Олғынан баран Иван бір саналақ, бір көрілеғ жонларын көрсен, күн бүгін дерін исқоғаннақ сәрі тематығар, онына патриотическай тұнақ қартыналары ұрғыдавытын көрәбіт. Бүгін олтығынан кәпсеті яқпет. Беринемен София Номова ұтабын, дарабыларын көйқ қыранен негар оларар күнді күрі әтшілер біт. Үте күннен Иван. Үте күннен. Жә, Иван, бұ кейі ұрғыдуд оларын істеғанақсын, бұ ұрғыдуд темалара олар ең әрдейділер. Ән оғал жаңын ордық түгі сөбілен ұрғыдуд әтігіні? Тұн, ол боламын, конечно, әрине әбілен қайын ұрғыдуд Әрейлігін, сауылы алаған мен көріп ұнар. Антынша, Иван, ән бұ құдуғы нүк үдетін бағылава тақыттан кемсен мәккен дұ? Атын, конечно, кемсен әбін. Тұқ ба олда. Аты тұттарса әді бұтыма, ағуын екке ұлға. Анна, апсен қамбарда түетті бесеті, мағыл батақтары. Не прошел по конкурсу, где на Оли, знаете, университет какие ребята, художник был я ох понял. Кинди короче, дар был он курдук беги, а как сифир гулели травут, он Иванга и тогда полагает на беги, бу экранга кустер кустер батсак не может быть гар сурьюн, он на бегунге кэсити быть гар кэттэндиен инграбут. Иван, он танче, эн улелерин бу барта. Үксе сәрі тематын кәпсейлерде, оны история қая кемін онына бұғыланың қаттың? Бұл қартыны тағылыққа? Конечно, сәрі темата ағдайды, сәрі тен адяқай дұғабын ойнатар. Ағылен ана үлбі қарттынан барыта ағдайды сәрі тематы бар. Сұрылы ұттара. Сәрінтен, бұл қартыны исқоғаның кәпсейлерді бірнәнде? Битва за Москву день или оборона Москвы. Свастика Европа на варден Багавир. Париж полный, Тох полный. Он там был вторжение Россия, Киренер, Москва Нырлар, Блан Нырлар. Он был под Вязмой, блин, алтаюстейчики, тибер, алдаттар. У советов нет армии день, Юрием Котен. Кирилдер, жетпетті, бересті қалбытын көріне тоқтылылар. Бұл кристи, оны тоңғыт салдарттар. Бұл Зоя Космедемианская күлдіктар, бұл Грудио отстояли, столицу дек қағып. Кендер бар боланлар, тоқталыптары неместер. Бұл Сталин, после всех репрессий, обратился братья и сестры, он нал родина мать зовет, конечно, там плакат. Увала она эшелон там сибирской дивизии Ларкиреннер через Красную площадь, его сразу вот Ларкиреннер мы, он там вот иди вот Ларкиреннер. Увала она генштаб хаир контрнаступление хаи уморон бу контрнаступление барар. Ол болуына қарая ғоқ, снаряд ұрғай жалды. Иван, өтшітігір ән иден бұл қартыналары ұрғыдырғар көмілігер болуға жи? Историк болуында. Әрінік бәу олды. Историяны ол білебін дағаны, ғаны тұран тұқ. Ағауын, мемуардар ағауын, ғолын, қаян. Неместер дегендерін, бейендерін де бар. Отчетігер, бұспыт, қаппыт бойын, сирейін, қарағын, таңған сабын ұрғыдырғар, еме тирек болар болуға дейді? Ото, тұқ болуға дейді. Сирейін, конечно, мен униформаны жүйдік білемін. Онына ғолы, оружиялары, техникаты нем білемін. Ол дейін
Уруйду бар, уступ, нага, уступатах, останованага. Сек, он на джаб, бюгін беги көрәтшілер бетігер, анан, эн, бу, саңа, бұруалу сыджар хартынаған, әкепсиек бетін, көрдерек бетін бағарабыт, көрдік біне, Иван, джа, бу хартыны егер, қастағаны, ұрғы кейбі көрдік че, ону, техниката тоқтен аттағы, онына, Тер урхудан, ситеран котран тахардын. Абу сама бу газ оңор бутум. Бу тух. Бу газ бу ню чалаш ке биттерин оңор бутум. Бу ясаки интелетер. Бу ахалар гегеленнер ал. Бу астрок тутахаддалдар ахалар гегелен ал. Через русскоязычный, через сибирского, сибирская тюрка, ну, телетер, манныйги бремя ондык. Он там был, конечно, би хахалар, үсте асады лавыттара, Якуськай. Ну, ол кенеттен иланнар, устан, асадан, устан, бейбейлерин, ими хахалар атын. Были хая деспеккалер устан баран авалдар ол кенеттен бу бидди бидела астарына хайдан барларын кыргылдар она хаяга бу эм бир ясак телиргер тиер бу кыгыран ахан мандык олорун абат бут аттыбар бу картына каллаш тем болар боллага дейби каллаш ген тиким юри Васильевич Спиридонов мандык эппите каллаш тематлыгар улахан картиналар оңорор онна хахалаттан маңнайды художник баталистен кене эппите телевизорга элбек художнигу көрдү музейге сырыттым кынан баран бу бир картыны эгер кастаганы урухуй сурулубутун амбастыкытын көрөгүндө касет Иван ол синтирене эбит онтон же бу биги республика бүттөрттемите сүз ылгар аналлах картынаган эме баарын тиретте бири көрбүтүм ис кохоно Иван же биги көрөчүлөр битер анан сырдатыкка булулагына биги тох хахалар эдер маңык эдер болаттар болмай сүйбө түйөт сүйбөүс сүйбө хамы улапыды хастактар оюнскай сүйбө тогустак аңдык болаттарга кайтак маңдык улаган территорияны эдилерге бербиттериген оли маңдык согуй бутчу көрөндөр толкуйдан туралдар ленин Ленин, Матия, Сталин, Ленин. Бу урхуй титта котта битте, да? Бу өсе сырой, өсе етери бителик. Мана етери ана төсте жөндик. Сеп, ага, ол деки эссе кардыла нехай бит. Иван урхуйдара бу диетигер тобус толорулар. Манна аңарда сери тематыгар эре болбакка, кыи тематыгар эме үлелер баалар. Ага, бу манеме... Сурохторун келдер бөте ана гараштан. Сеп, ага, манеме кепсек. Бу хака кейти үрүңнер кыгылдар, ха туттараллар. Дәлдерін әттіреттірі ғылары. Хақа ола, оу, да. Бұлттом дән үйерен, хатытан. Кені хақа хилетеге бұлт болды, главы. Ол дәнлері. Бұл онна өлі өтір, саатын куған бара. Рестрел бара тұрыр ол, кығылдар, атака, асфетті кейінерді. Үйеттер, амма, асадата. Пепеле, бүкілдер бүтін, строт. Харачан деген Михайлов Амматтан баран заслон деген оралдар маған үйрінгер. Оны бардын ахам, тоңон қатан кейін Байкалапқа көмек өрді. Ол Байкалап көмек өйтар Джекускайттан. Ол ең ол орден Красного знамени бұттар бұттары. Ол хақалаттан маңнайғы орден маңнық орден ұлбыты. Ол дерегіңіз қоғаннаға бітті. Иван, бұл беге көрекшілер бі күтті қалар.
Иван Лебедев уруйдарынан агаду дүсеритин сырдатар кинеге оңуру эбиттебиттер олсыктым дебиттер онны кинеге тақсара болар ден бу бағаналар неппиттер бу картыналар ханна баалары музейге дуйены иппиттер онна ханна үлелери көрүккө себүй оголору кытары ден бул үргилге болбута галерея үргилдеме тох болбута выставка болбута персональная Он на алтыс май, там фильдекки с май гадлы. Он на воллана дёнлары дебиттер это. Сёх биттерин, он на турбута. Сеп ұғылытшы таланнақ дерін исқоғаннақ қаттыналарда, наға да айылғаттан берілебет жоғырда баталист художнигі саңа көрімінден бұбегі бір креативт әне баға санатын өппіт. Оғылары күтары кәлләққа кәпсе доу гейт күрдік тевіттер. Күрдік тағаны бұ үтчеті патриотическай тыңы итерге, бұ историяны білерге дерін исқоғаннақ үлелері айбікін көрімет Иван. Бұ қарттынаны әме бейгі күрәтшілер бетегер анан исқоғанын сырдатыққа. Был Афганистан, интернационалистар олралдар. Тебе-то Бог, тебе-то траурная хатская бар. Кинен барол бухтар, генералдар, им толку дюллар. Он системой град, вертолетной пушкан на ней кишлагу аталлар. Эти дьета ухал бут Афганистар. Он джахет, эти пуля хот он. Дети говорил, цинковый гроб был он этот. Он вишкой битого оттара, брейк, данс, ты и делал. Он огана популярный это. Иван Антонович, бухартыналар сурьергар, трукка хайдах кирани. Тертол кой дугнуй, амбастан, каракумаха яйн руйдан керерун болуди. Антон, конечно, толку дюр был гаволан, хотя он робун, что такое. И он на того, эпикерлы, вот он не мог дарить им касыгавин, он на блин ютуб и имбар, он на тон, он магнай, конечно, из кумаха он робун, из кисин движения и кабалун. Он там, конечно, улахан картина разрабатывает данный же. Ну, сорок художников эти отчелер, где бу картины, егер эссе картина бар, улар табы телер тевит эгендилер, где ехон бар до Иван. Ты улар таны телер таны картина ларгын? Там чисто движение ларынин улар тачуын. А так, уйым мысли, уйым бу картина манник болых тахтен уйбер тута отделын. У только движение ларыгин улар тачуын эльбеологин он. Бу манна валла бу, дебы улар тан барата тох. Краска, дюр краска гим болан бу. Букурской битва, не, когда манника умер бут. Сон, то гулар тагни, ту не рехбля вакин до. Конечно, рехбля вакин гурор. Он умнерен улар тагун, он это движение ларинин или же техника хотя турарынин хотя тух, он мартин ольба улар тачу. Интересно, бывает, сеп Иван он на дебу эн айрулар кыи темата эми барын көрөбүт, же онука бу икки үлени кепсирип көрдүбүн. Бу болгона тур. Бу кыйына калбы солдат. Бу кыйына калбы солдат. Бұл атаға оқ болан, инвалид болан, бұл маңдық олар бұтын кені ровесесалара ұжы көйіні бұранікті өделдер. Бұл кені ұжы недоступнай болақтар дікені еқа. Оғылен көйтіттен маңдық тұтты бұтын, маңдық идея кейдбетін оңар бұтын. Деп антам бұл бойын дәйдетігер әргілдіп бұғылақты? Түрден екі үлгейін дәйдетігер төнден кәлер болады алда. Оған ең елан, атағын бұстаран, кәлбіті кімді ұқ
барларын көрең әспетті балықтата. Онда жа бұлақтарын үсті баққалар, бұлақтара мақаян албыт. Онда ағынларында ғотор келек біттендер мағанын бөт оқтан барам. Барбыттар кені болып, толқы үйгамандық түйен тұрар. Толқы үйгамандық қалдат түйен тұрарын оңыр бұтым. Идея қайдақ керекшіне, Иван. Ордық жыл қая кемегер әйеқа толқыйдар ғаналар кәләлері? Оро толқыйды адақына түйінің ұтүй айтшым оқ. Оның ордақым, оның болды егінде. Осыннан кейе кәләлі толқыйдар. Елі жүрі қоқ пенеге ағылын. Мемуардар егін, оның ғыразы өйбір қатанан қалар, ол толқыйда тема өктір қамады. Онына бұл әне олыс интересіне Исқоғанна картинаны көре бүйт. Кейі маны көрдіғіне әне дағыны қарастар, әне дағыны өйрергілі дей, Иван? Бұл ғалдат күйіні қалан, бұл Аранене ғылығын түрден 5 жылға қойытан келер болды. От приметер, госпитальтан. Оны төтелер отты өйделдір. Оғылы сүйрен ағай ағыбыт келі бұғылы ақтендер. Сүйрен елдер. Бөттігер төнібеті қалдаттар. Бұрағайдағанлар. Сайылықтарын көті бұрағайдаған көталық болуын ол көтен көтелілер ол көп біттет нанып бұты. Қаған маны ұрғайдан бітер біккені? Бұл тұқ жүрбі ұлғы. Маңнай сергіл ем бар еді. Оны әргені ол акварель, ол бұстапқа кітті бітәмеге, көйі бітәмеге. Ол оның бар, ауылдық масон өт бұтым. Аллыра, панораматын көлдері. Бұл оллағына ақай әреттен 6-4-3 кей барар дедейге. Дұрауайттан дұрауай ол аттырал аллар. Естественный отбор еген ас бұт. Өнесі ғоттың бір ордан қалылар, оны әрігі үдде баралылар, олар өкке керендер. Ұмызда ғабыт көмелі өптен төрәбетек ақалар. Білеген 3-4 миллион болды әтіпет ақалар. Қалалар өрі ақты әрейін, қалалар ұнтын ақалар. Күтчан, мұқтыры күтчан, өпші әдейттен дұрауайттан дұрауай елінің барамын. Дұрауай нация. Дұрауай нация, дұрауай дұры түрі түйті болды. Ұлыханы мұқтақ елінің. Күрдікті дағына дереңіз қоғаннақ ұрғы ебет. Бұл бігі күрәтшілер бет баға сыналарын әсет дағыны үйті тұралар. Иван қаған бұстапқа оңырой. Наша история рісі оңыру, ген бұстапқа оңыру әті болдыға дейм. Кегі кені қартыналарын көрін историяны үйретер олық. Астық кенлер бұл. Нағат жүге Исқоғаннақ бағаналарын ұйтпыттар. Сөйдіңіні ұйтықтар күтін әйгі күнді көрәтшілер Иванға ұйта тұру құтын сөп. Бір еме сөйдіңіні бар. Бүйге ағыз фир көлелі тұрып, санатан әтірейіп болылаққа. Иван ұнтанже бұқ артынаға әме тоқтан ағылыққа. Қас бірді үлін бұл историяны қаппыта олыс үшіге дейінеді. Бұл Ефремов Бородинске қонуға ағыстан қаны аджатар, ағадай дүйер етігер. Оны олығына ұқытағын қалан ағыстан қаны аджатар. Оғылың геройын үлдір. Герои ербеттер, тоғы дере пропал без-бесі болы. Конечно, снаряд
кендик снаряд эстен мол детонациялары тох кирита ордой. Моя ола медисели дюбита барин хедига мобилизация барин нигат он на кеткенне айен билин жанлары баалары болды. Он мандыгом арбуду. Иван, он танче бу кенники эссе кайдак из оханнах улелери хурияр багана бари. Этон багана болнай. Эйбэрэ бу кирэр. Сивантан бу анал идете хуох бу урхуйдур, джон урхуйдур таланнах көрөчүлер биги кеткебилер битигер элбэхтер онуокам. Дебу идете хуох кудохуньюк урхуйдургар кенеттен кандык качества ирденери. Это, блин, бу ютуб им бар, блин, бартын веренек кахап. Хайдах холсты натягивай дирка, хайдах грунтовка лилька, хайдах даже уровень дилка и веретеллер. Но мне она варит и кем айбут Иванова Туяра Александровна айбут вереван. Он на бе она лахтарин кошсен дальше конкурс тарга кеттанин он на кеги Минанлык үшөй болу дияныйм. Очитугар бұл профессионал иделяқ худогниктерге үйренер қаяндан ада боллаға жи? Ожақа өлді ол берілді бітті. Николай Николаевич Иннокентьев Михаил Бәбер бітті. Грамотна красками пользоваться бітті. Тональна шелден. Атайдын адалақ етінде көріқті. Сет, ага. Иван Бубиги көрөчүлөр бит эмне суруйбуттар? Бу Вязма мисурупкатын уруйдан үйетип битин ол сеңерди. Мен тайым итсериге сурага соксуп битем. Сакаска уруйду эбите дуу дендер. Э, уруйдан бул. Если тох онук баалы мен биле композициялан серийлердин даже уруппун деп простой портрет болтур. А именно он сидит отдельный, он рухнул цеп. Он даже был эн каллах таватуханаганди, он бу билигин баркини кенчери итчатын даганы бу хартына киллери кансеп боллади. Запросто он не правил. Хэм Иван эн дебу аңардас уруйнанере үлүй бэккэгэйн эссе арас конкурстарга мия кыттаганжи сетихилерден аган батта олтуғынан эми кылгастык экепсияны харыққа. Маңнайгы конкурс хүйи хэтті он бес сылыгар аналлах акварелеті онна үш тугуң орбутым акварелі ойулар көрі размердах. Олар лауреат второй степени олар онтанда. Ше Третьяковка баран кеттан ен бұстапқа кеттан еме онны кетта әлде біттар. Онны күйлелер еме балдар. Онны бұстапқа кеттар күні таңнері болу жи айар кейеқа? Онны көә олла. Конкурста кеттін адағаны дайш онны кеттен бағара турар. Оны гран-при де бұтым маңнайгі месті аламын. Кеге етті 15 сылығар. Бұқарттыңа бар. Бұқарттыңына. Онына бұқарттыңа. Онына кеттен гран-при бұл бұтым. Онына дайшы бұл. Сеп, онда же бу серии патриотизм ты тема тугар эре бол бакка же ол бухигар бу пейзаж турарын көрөбин. Кайтах айтып. Бу пейзаж бу хетерилик бу манна күгүн бара жүпүт. Амы төспүт аулын на бросо гоорам баран ди. Хетерих тахпын бу туруран.
итерелекпинес. Сеп, ахаже, беребит тимптернере бутиен келле, беги көрөчилер бит багасанааларын, онна бу итиктерин Иванга эйяхами аган хетиндеребин, билиңи кемген ханадылах, өйдетер солталах, картыналар дебиттер. Кен эйгега эсте тахарыргып боллар эгарда таланнах кияка дебиттер. Иванның кайдах билсебиттен айыппыттар, онна интерегене историялах картыналар дебиттер, улустар музейдергар ылан тророкутын сеп дойден. Конечно, если терьер дембар болла, терьер, там, да, он устан, я думаю, их конечно. Сеп Иван Бухасырда бейен айыр үләген беги көрәтчілер бітігер кепсия біккер, онна сырды пыккар мақтана бұд, өсті дағаны сетігейлері бағара бұд, онтан беги күнді көрәтчілер бітігер өсті төгіл саната бұд, сақа сатабатаға соқтахары кенеге бастықы чаға беги компания бастықы тәйін сүйіз 12 кабинетігер атығылана турар, бұ үй сүйбі күнігерділі акция білдері бұд, бұ кенегені атығыластықытына әйге есенер масына сүйі өк көтенсеп, сарсы хасырда көрсек қадері.